Oyo n'omugano bw'Abakoro n'Abakoronto korwa kisiifm na Mekenye Obara. Mekenye Obara. Nakwariganirie omotegereri to yomurwani giata bwense ya Angola Jonas Savimbi. Oyo no omurwani segi orwaniti abasongo goika akarwania abarayibande bense yo egero banyore tobosibule ekerata chikonyora obogambi bunatagete akamenya orosana akarwania nse yo asemya kemenge bantabange bagaitwa asenseri ncharenene ekali abantu begenete nga oyo neri chini naende tali omonto. Omogano yoiga nigo okwariganirwa na kolentwa sore amonanche Mekenye Obara karibu. Oyongo kwanera nigo akorokwa Jonas Savimbi. Nakumanyitibu na Angola yenyorerete obosibole na Savimbi akaira norosana ekero atanyora nganero kweguburai. 1986 wika 1991 egombe keiga kia unita nigo kienyorerete obokonyi kurwa ase ense ya Amerika weiseine jidora milioni 250 elio bagenderere kurwana esegi. Okonyo boiga bwege jeshi amone chibesa nigo bware ko ruera ase amakaburu a South Africa elinde yamanyagoso chinsemo chiria cha Angola. Gaikera Savimbi agatwara chinguru chinene ase enseria ase kelikonyora achakire kwegeria mbaka abana bake abasaye ale koiroro sana akabaji bunduki na barabu bagachaka kurwana. Não, africana! Alguém pela quiser conversar conosco, nós continuamos disponíveis, mas se não, a palavra de ordem é combate e mais combate. Aguentar quando? Já! Aguentar quando? Já! Yeah, yeah, yeah. Yeah! Yeah, yeah, yeah. Yeah! Contra a rendição. Podemos dizer. President ibwense yo orekoro kwa Agostino Neto nere oguchikororaiga agateba ngatekoba agatamira ense ya Cuba amona Russia nere boigo ogosaba obokonyi ikaba amangana mayasana guchi asaba songo amajeshi a Russia na Cuba agatora asense ya Angola uzigikania amona Savimbi oyorenge gosirwa amonense ya Amerika. Ekabesegi yechinse cy'abasongo chigotiyo yerania Afrika. Nonyanabo amajeshi ya Russia amona Cuba atanyareti ekomonyegeria asafimbi uyobwate ogosirwa gokongukorwa asense ya Amerika. Manyabuna Savimbi na kwanitwe gokwa ara 15 kulende naende acha arorekana buna ebirecha. Yajete ikachinga ki abantu bakegena wenenga erineri chini na tali omonto. Mwaka wa 1990 Savimbi nigo aminchoritia makweli azowakwa amasasi na agatamira asense ya Amerika kubweniwa. Alia Amerika muraibwense yo chinga kejo George Bush akamuliera eira yokomomenta amajeshi amo nebirwanero linde bagenderere witana abafrika abanyene ase abanyene zegertoko tebwanga gokorora Amerika egwanchete mono yegentonkere etagete. Oinyore Angola nense ya kabere ase Afrika egwate amafuta amange mono ayo ayekonyitense yo naya naro abasongo baroche. Ekero abwena akaira na Angola na kogenderera amo nesegi na ekero ya chigoika 1991 makaburu ayaye Savimbi bekiamike kia ayunita bagaira omucho monene bwangora okorokulwanda amo nayo bagasalia chingikero chonsi chestima asense yo amache jidaracha ajifactory amona magacho yense yo yani yense yo egasaliwa ogosaliwo kobe na ekaira na koba zero. Wika ya chete kubaira jidora jibilion emerongebere cha Amerika kubalera ense yonaende. Obotungwaru waba Cuba amona wa Soviet bukayeliwa chinga kiecho amona Amerika. Nze yo egaso ase amadeni amanene yogokumia na amachiko ya Amerika agatigara koba naro atunkuarete ense engima.
Savimbi amo nomo president konye osoire okoro kwa Jose Eduardo dos Santos bakaisaransigwa na ekeroja chikoika chitariki 30 cy'umutienyi ogatano 1991 bakabeka ese yokoigwana na wokorento morembe asense ya Angola. Azobochori bwabwatitie webyama ebinge Savimbi nigo anyorete 40 asemia nabo igo Eduardo dos Santos akanyore 49 asemia na zeigo ondetayo oyetanitie 50 asemia. Kofi Annan amona Muhammad Gaddafi Libya ba akabaeberelia Jose Eduardo dos Santos abe omo president na boigo Jonas Savimbi abe omo konyoye lindo bagache ense yabo na korenta omorembe asenseyo kulende Savimbi akaanga na akairanuru sana na ende kogenderera nesegi egate kabuya naende ebikosi bya Savimbi bikabutura abantu amagoro amaboko amo namato bikosi ebyo bigasalia chindagera ase emegondo ebyage amonende yonsi yalekorrekana ase enseyo abantu bagachandika oguchandiko konene bakalia kende yonsi ikyale gocha busibwabo nonye nabamwe abo bakwete bagendererete kugunderanse mimbi nigo airanete orosana kegenetenga na Amerika nemubwatisie kulende tachikomanyanga murayoyo konyo osoire Jose Eduardo dos Santos nere nomusani bwa Amerika ulenge Amerika egochikororaiga ekagenderera kumubwatisia Eduardo dos Santos bagatiga Jonas Savimbi azigeri barochenga ndaisi kumubwatisia mu president ora asobogambi naende obwate serikali yakobwa kubwatisia Savimbi. Angola nigerense ya kabere ase orogongo rwa Afrika aswe obonge bwa mabuta bwae wika mwisondeiga omwaka wa 2017 Rwanda nigolenge omuchyo monene mono bwubwali bwobotenenku ase ensengima ase okomenya oyotigete magega ase emecherie kumete mono buna Washington, London amo na Shanghai China ngorenge omutegereri kwigwereire bono obotenenku Angola ebwate. Ekero Amerika yanachekina kumubwatisia omu president ebwense yo Jose Eduardo dos Santos Savimbi agatigara atabwati kende yonsi wigo mwaka wechiri bubere majeshi ya Savimbi agataka bobe na atibabwate bokonyi bonde bwensi kurunsende yonsi bakagoterwa wika chianga chikaba ebiraka indege chiabo bari gutumika amo oneji basi ekiama kiabo kia unita yari gutumika achikarara ejinde chikagota na echinde kohererwa okobe chingaki chikamuikero motegereri aere irupi na ende bono ogotire tabwati besa basigari baye bonsi ba agoteirwe naende babagekanire mono marweire akamuchaka nabo igokonyora amariogo ekaba emechando akenyora kale enyanchagati na mache amoikire ebigoti bono mwaka bwechirubere noyomo akaimukia amaboko igoro agasaba omu president bwense yo bakole esegi akorende omu president bwense yo nere akanga azogoteba nga tabwatingaki akugamba anomuntu amatukaye ayengeire nobo nabu obomaene bwalenge gitariki 22 ecy'umutienyi ukabere mwaka 2002 majesi yeserekari agasagana ase Savimbi barenge orosana rwarenge amonoroje rwa aluvwe aze lijimbo rya Amosko na koruterana chimbunde chintindi ase egeka egetambe Ezegiyiga ekagenderera asegeka na Savimbi akangeswa risasi elimo emioyo elinde omotwe amona yande 12 amagoro nonyana bo bado akagenderera kurwana achinsa inyebosyo ezegiye betetense embaliri nere agendererete goita abantu nebunduki yaye egero aita amanyinga mono Jonas Savimbi agakwa chinsa inyebosyo na agotinde kwa ase echimbera omochi olwena bwango mwango mono buna esese ke matagataga igo
nonya nabo goika rero iga abantu nigo bagendererete kwiburia buna nagianyarikanite agendererete amonesegi ase jinsainye nere agendererete kubinderia amachesi ya serikali amasasi baada yogwa kwa amasasi 15 asegeria abantu abange benseyo kurumagega abandi begenete nga muntu yo nigo arengeri chini na tarenge muntu boronge enze ekaraririwa ogukwa kweri komando rinene eliesegi riachandite eserikali ya Angola orendererete abantu bagaitwa asenseria enjarenene egacha asenseria abantu bakalia bake ebire bitare kolieka bakalia baka ebitondo bya kwete gisese enowika anonyene chimbeba na gende yonsi bali goikera yengo bwatekana nenchara yarete twenene kero basambete ebyage byenseria bakasalia chindagira chialenge mugondo na kende yonsi kialenge kororekana azekelia abale gokora bonga eserikali mukiama gokoigoro kolendete chiti gokorabo ukugwaye nigo kwa kurete esegi yarenge yabanyene ase abanyene asensi Angola ase myaka 25 nyuma yo kukwaye emyaka 15 yaetete ekiyama kiaye kia ayunita nigo yachete gasaba gwetera ase koti kumutindo kora na akomutinde kabuya kubwatekana na maskani bamwe ne ekiyame ekyo ase oko itinde kuko achete gutinde kwa area kabere nigo bakonyetwe kumutambu wakorwa sijimbera kiri ase abantu bakoredu DNA 15 na babere korwa ase familia yaye elinde kumumanya nigo acha agatinde kwa boya amoneshere yakoretu ne kiama kiaye akolende asomoyega otaikiranitwe na murai nonye noyomo obwe eserikali ikerabu omotegereri nongo ikera omoerio obwo mugano omogima omotambe umurwanie segi omokongu wense ya Angola oruanete emyaka 25 bantu bagaitwa asenseria bare oro ange enuswe million abantu abanyuire mono n'abantu bateneneti wenjera amo negekosi kiaye abantu 53 bagasambwa abaigwete bale ebasi mechinga kiechimo ase enseria abantu bakabutorwa amaboko n'amato enjarenene egacha ase enseria abantu bakalibaka ebitondo biribinde byale goitu bitare egotindekwa mweri oye nere agachaga kwa masasi amo nebikosi bya serikali akarara oyoiga nari gukwanera na omurwanie segi olenge bwense Angola Jonas Savimbi oiburetwe na ise olenge omurandia olende ndaindongi ere ekalenta omoiti bwana oyoiga nigo kwariganirwa na koletwa sole amona inche Mekenye Obara na gutageire chinga kichingi ya goikanaende egarato kumira na ase ensemende yomuganonde bunatogendererete kwimanyia Mekenye Obara Oyo no mugano bw'Abakoro n'Abakoronto bunore twasore na kisiifm enka Jomogusi